Թորոնթոյի Հայ Կեդրոնի կողմէ բարի լոյս, սիրելիներ։ Հայ Հորիզոն հեռատեսիլի յայտագիրը կարելի է դիտել ամէն շաբաթ օրերը առաւօտեան ժամը 9-էն 10։ Նոյն յայտագրի կրկնութիւնը կարելի է դիտել կիրակի օրերը առաւօտեան ժամը 6-էն 7 եւ երեքշաբթի օրերը կէսօրուայ ժամը 12-էն 1։ Կարելի է նաեւ բոլոր յայտագրերը դիտել այցելելով YouTube-ի կամ Facebook-ի մեր էջը։ Այսօրուան մեր յայտագիրը ամբողջութեամբ նուիրուած է ՀՕՄ-ի Ռուբինա մանկամսուրի, Պապայեան մանկապարտէզի, Քոլոլեան նախակրթարանի եւ Լափոյեան երկրորդական վարժարանի թելեթոն 2021-ին։ Ուրեմն կանցնինք յայտագրի գործադրութեան։ Սիրելի հայրենակիցներ, շնորհակալ ենք, որ կրկին այս տարի եւս կը միանաք ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանի տարեկան թելեթոնի յայտագրին։ Թէեւ որպէս գաղութ գտանք մենք զմեզ մեծ մարտահրաւէրներու դէմ յանդիման, մեր վարժարանը իր յանձնառու անձնակազմով, կրթական մարմինով եւ տնօրէնութեամբ ճիգ չխնայեց ստեղծելու ապահով եւ դրական միջավայր մեր աննման աշակերտութեան համար։ Մեր անձնակազմը մեծ նուիրումով եւ հզօր կամեցողութեամբ վաստակեց նորանոր արուեստական գիտելիքներ, որպէսզի հասնի հայ աշակերտին թէ դասարանէն ներս եւ թէ առցանց։ Վարժարանը նաեւ մեծ զոհողութիւններով գերազանցեց Օնթարիօ նահանգի բոլոր անհրաժեշտ առողջապահական պայմանները։ ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանը հիմնուած էր 42 տարիներ առաջ, հեռատես ղեկավարներու կողմէ, որոնք իրենց կարգին այն ժամանակներու դժուարութիւնները յաղթահարելով, մեզի համար ստեղծեցին ազգափրկիչ այս վարժարանը, եւ ան կը շարունակէ հանդիսանալ որպէս ողնասիւնը թորոնթոհայութեան։ Իսկ մենք այսօր մեր նուիրեալ նախնիներու վառ օրինակով պարտաւոր ենք կատարելու մեր բաժինը, պահելու, գուրգուրալու եւ ծաղկեցնելու ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանը։ Այս վարժարանի գոյատեւման եւ բարգաւաճման գաղտնիքը այն է, որ իր կողքին ունի նեցուկ կանգնող քոյր միութիւններ, անոր հանդէպ հաւատք ունեցող բարերարներ, նուիրեալ անձնակազմ եւ ընտանիքներ եւ վերջապէս հայ վարժարանը գերադաս համարող ընդհանուր հայ գաղութ մը։ Շնորհակալութիւն բոլորիդ եւ հաւատացէք, որ ձեր այսօրուայ առատաձեռն եւ ազգաշէն աջակցութիւնը իր անմիջական ներդրումը կ'ունենայ եւս հզօրացնելու եւ անխորտակ դարձնելու մեր ժողովուրդի ներկան եւ ապագան։ Բարի լոյս, սիրելիներ, իմ անունս Վազիկ Շարապխանեան է, ես կրթական մարմնի ատենապետն եմ եւ հետս կը գտնուի Հովիկ Չամիչեանը, որ կրթական մարմնի հաշուապահն է։ Բարի լոյս բոլորիդ։ Կրթական մարմնի կողմէ կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել ձեր բոլորին, որ այսօր մեզի հետ կը գտնուիք եւ կը վայելէք մեր աշակերտներու ներկայացումներն ու յաջողութիւնները։ Այժմ Հովիկը պիտի ներկայացնէ մեր անցեալ տարուայ նիւթական պատկերը եւ այս տարուայ նախահաշիւը։ Սկսելով մեր անցեալ տարուայ նիւթական պատկերէն, ինչպէս կը տեսնէք, անցեալ տարի ձեր նիւթական օժանդակութեամբ հաւասարակշռեցինք մեր նախահաշիւը 3.7 միլիոն դոլարով։ Անցեալ տարուայ թելեթոնէն գոյացած գումարը մեր վարժարանի ծախսերուն 11 առ հարիւրով նպաստեց։ Քորոնա ժահրի պատճառաւ ունեցանք նիւթական հետեւանքներ, որ պատճառ դարձաւ այս տարուայ նախահաշիւը տարբեր ըլլայ անցեալ տարուայ պատկերէն։ Վարժարանիս նիւթական ելքը կը նախատեսուի մօտաւորապէս 3.9 միլիոն դոլար, իսկ մուտքը 3.48 միլիոն դոլար, նիւթական բաց ունենալով 425 հազար դոլար։ Այս հանգանակուած գումարը պիտի գործածուի հետեւեալ նպատակներուն։ Գանատայի մէջ հանրային վարժարաններու պիւտճէն կը տրամադրուի կառավարութեան կողմէ, բայց ինչպէս գիտէք, մեր վարժարանը ոչ մէկ նիւթական նպաստ կը ստանայ կառավարութենէն։ Տարուէ տարի կրթական մարմինս կը վստահի մեր համայնքի կազմակերպութիւններու, ազգայիններու, ծնողներու եւ շրջանաւարտներու օժանդակութեան, որ հաւասարակշռէ վարժարանիս նախահաշիւը։ Այս տարի մեր դպրոցի նիւթական իրավիճակը նաեւ ազդուեցաւ քորոնա ժահրին պատճառաւ։ Հետեւաբար, մեր դպրոցի ապահովութիւնը եղաւ մեր առաջնահերթութիւնը եւ որեւէ ճիգ կամ ծախս չխնայեցինք պէտք եղած ապահովական քայլերը առնելու համար։ Նշելի է նաեւ, որ մեր դպրոցը տարիներ առաջ սկսած էր օգտագործել եւ շարունակաբար ընդարձակել արդիական դասաւանդութեան միջոցները։ Օրինակ, մեր iPad-ի, Chromebook laptop-ի եւ Google Classroom-ի գործածութիւնը։ Այս պատճառաւ կրցանք աւելի դիւրութեամբ շարունակել առցանց դասաւանդութիւնը, երբ դպրոցները փակուեցան կառավարութեան կողմէ։ Յատուկ գնահատութեան արժանի են մեր դպրոցի ուսուցիչները, ծնողները եւ աշակերտները իրենց կատարած զոհողութիւններուն եւ ջանքերուն համար, որոնց շնորհիւ կը շարունակենք միասնաբար յաղթահարել այս դժուար պայմանները։ Կ'ուզեմ նշել, որ հակառակ քորոնա ժահրի եւ վարժարանիս դժուար պայմաններուն, շնորհիւ համայնքի նախկին տարիներու նուիրատուներուն վարժարանս կրցաւ հետեւիլ կառավարական առողջապահութեան նախարարութեան թելադրանքներուն եւ բարելաւել ապահովութիւնը աւելի քան 600 աշակերտներու։ Այս կէտին մասին եկող շաբթուայ յայտագրի ընթացքին մանրամասն տեղեկութիւններ պիտի փոխանցուին։ Շնորհակալութիւն բոլորիդ, որ կը հաւատաք հայ վարժարանի սուրբ առաքելութեան եւ կը շարունակէք թիկունք կանգնիլ մեր նոր սերունդներու դաստիարակութեան պայքարին, ինչ որ ալ ըլլան պայմանները։ Բարի օր բոլորիդ։ Բարի լոյս, անունս Զարէ Մարգարեան է եւ ես 12-րդ դասարանի աշակերտ եմ։ Բարի լոյս, անունս Լորի Պէրպէրեան է եւ ես 12-րդ դասարանի աշակերտուհի եմ։ Այսօր ձեզի հետ պիտի ըլլանք Նոր Հայ Հորիզոնի եթերով, նշելու ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանի տարեկան մեր հանգանակային արշաւ Թելեթոն 2021-ի մեկնարկը, բնաբան ունենալով «Միասնաբար դէպի փայլուն ապագայ»։ Մօտ տարի մը առաջ, նոր աւարտած Թելեթոն 2020-ը, յանկարծ յայտնուեցանք համաշխարհային համաճարակի մը մէջ։ Հազիւ համակերպած նոր կացութեան, Արցախի պատերազմը եւ անոր յաջորդող պարտուողական յայտարարութիւնը ցնցեցին բոլորիս ողջ էութիւնը։ Սակայն, հակառակ անորոշութիւններուն, սկսած ենք լոյսի շողեր տեսնել։ ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանը 1979-էն ի վեր կը գործէ մէն ու միակ առաքելութեամբ ջամբել մեր ինքնութեան հիմնաքարը հանդիսացող հայոց լեզուն, գրականութիւնը եւ պատմութիւնը եւ աւանդել հայ ազգի ժառանգութիւնը։ Մեր վարժարանը կ'օգնէ կերտելու մեր ապագան։ Ձեր աջակցութեամբ մենք պիտի կարողանանք Գանատայի մեր համայնքը պահել կենսունակ եւ աշխոյժ։ Դիմացկունութեան բարձր ոգիով նաեւ կը գիտակցինք, թէ իւրաքանչիւրս դեր ունի Հայաստանի ու Արցախի վերականգնումի աշխատանքին մէջ։ 1979-էն ի վեր նուիրատուներու մեր ընտանիքը անհաւատալի առատաձեռնութիւն ցուցաբերած է, մանաւանդ արտասովոր ժամանակներու ընթացքին։ Այս նուիրուածութեան շնորհիւ ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանը Սփիւռքի ամենայաջող ու հեղինակաւոր հայկական վարժարաններէն մէկը կը հանդիսանայ։ Այս աննախադէպ պայմաններուն մէջ իսկ պիտի կարենանք մեր առաջատար դիրքը պահել ձեր նուիրատուութիւններով։ Սիրելի հանդիսատեսներ Թորոնթոյի, Հարաւային Օնթարիոյի եւ Մոնթրէալի, միասնաբար դէպի փայլուն ապագայ մեկնարկով իւրաքանչիւրէդ կը խնդրենք նուիրել, հասնելու համար 425 հազար տոլարի մեր թիրախին։ Այս տարի թիրախը աւելի բարձր է, բայց քաջ գիտենք, որ միասնաբար պիտի հասնինք մեր նպատակին։ Հաճեցէք հեռաձայնել պաստառին վրայ դրուած թիւին եւ կամ այցելել arsarmenianschool.ca կայքէջը եւ սեղմել Donate կոճակը։ Այս մէկը ամենահեշտ եւ արագ միջոցն է կատարելու ձեր նուիրատուութիւնը եւ անմիջապէս ե-նամակով ստանալու տուրքէ զերծ ստացագիր։ Մենք կարիքը ունինք ձեր օժանդակութեան, նկատի ունենալով, թէ ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանը ոչ մէկ նիւթական նպաստ կը ստանայ կրթական նախարարութենէն։ Եկէք քալենք միասնաբար դէպի փայլուն ապագայ եւ ապահովենք իւրաքանչիւր հայ աշակերտի հայեցի կրթութիւնը։ Այսօրուայ մեր յայտագրի ընդմէջէն պիտի ստանաք տեղեկութիւններ, թէ ինչպէս ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանը կը պահէ իր դիրքը որպէս Գանատայի առաջնակարգ կրթական օճախ։ Ուրախ ենք, որ պիտի կարենանք ցոյց տալ մեր նուաճումները։ Եկէք միասին հետեւինք մեր յայտագրին։ ՀՕՄի Ռուբինա մանկամսուրի ծրագիրները մշակուած են գոհացում տալու համար մանուկներու ընկերային, դաստիարակչական եւ զարգացման կարիքներուն։ Միասնաբար դիտենք պատառիկներ մեր մանուկներու առօրեայէն։ Համաճարակի եւ տնամեկուսացումի առաջին իսկ վայրկեանէն, ՀՕՄի ամենօրեայ վարժարանը ակնթարթային արագութեամբ անցաւ առցանց դասընթացքներու։ Դիտենք, թէ Պապայեան մանկապարտէզի աշակերտները ինչպէս առցանց շարունակեցին մասնակցիլ դասաւանդութիւններուն։ Եկէք վերաքաղ ընենք մեր գիրերը։ Պատրա՞ստ ես։ Երբ որ ցոյց տամ, բարձրախօսը պիտի բանաս եւ ըսես՝ ինչ է այս տառին անունը։ Ի՞նչ է։ Մը, ապրիս, գլխագիր մը եւ փոքրագիր մը։ Եւ մեր այս շաբթուայ գիրին անունը ի՞նչ է։ Ի, այո, ի։ Երբ որ ի գիրը տեսնես, ի՞նչ պիտի ընես, պիտի ժպտաս։ Գլխագիր ի, փոքրագիր ի։ Ուրեմն, հիմա գիտենք քանի հատ Լեգո կրնանք այս բեռնակառքին վրայ շարել։ Բարձր ըսէ ինձ, ի՞նչ թիւ կը տեսնես։ Քանի՞ հատ Լեգո կրնայ փոխադրել։ 10։ 10, այո, 10 հատ բեռնակառքին վրայ Լեգո պիտի շարենք։ Okay, boys and girls, now that we listened to the song of our solar system, who can tell me how many planets are there? Raise your hand if you know the answer. Sose? Eight. Very good, Sose. We have eight planets. That's right. Now, they said in the song there's one planet that has rings. Do you see the one with the rings? Look at that. Anyone caught the name of that planet? Saturn. Oh, great job. Very good. Saturn has rings. He's the only one. Good job, boys and girls. You guys did amazing on our solar system. Okay, this book is called The Biggest Best Snowman. So So with the help of your friends and a big team and helping each other, you can always achieve and accomplish something at the end. You're never too small, never too little to try to make something happen. So, who wants to tell me their favorite part of a story, the story that I read to you? When the friends help. When all the friends help together, roll and roll the snowballs, right? My favorite part is that when they're finished building a snowman. Մինչ առողջապահական ճգնաժամը կը վատթարանար, մեր աշակերտները անխափան շարունակեցին իրենց ուսուցումը առցանց դպրոցական արտասովոր միջավայրի մէջ։ Դիտենք պատառիկներ Քոլոլեան նախակրթարանի առաջինէն երրորդ դասարաններու առցանց դասապահերէն։ We have prepared a poem by Tubi. All right, Karina, go ahead. Why We Love ARS by Tubi. My friends are there. We get to play at recess. We make new friends. We learn three languages. English, Français, Հայերէն. I love that we do so much math. Math is the best. ARS makes me smart. I get to learn new things. I like science because it's fun. I like to write stories. I learn about new countries. I like playing in the big hall. I love my teacher. I love my friends. And I love my school. Well done, you guys. Fantastic. Ձմեռն ու ծիտիկը։ Ձմեռ է, ցուրտ է սաստիկ, ծառին վրայ մէկ ծիտիկ։ Նստած մինակ կը մսի ու ինքն իրեն կը խօսի։ Ուր որ երթամ ճերմակ, դաշտ ու պարտէզ ձիւնի տակ։ Ոչ դահեկ կայ, ոչ տերեւ, ոչ ալ անուշ տաք արեւ, օրս տխուր, կուչ չկայ, գարունը ե՞րբ պիտի գայ։ Երես սիրուն տաք արեւ, ծառը ծաղկի թեթեւ է, երկինքը պարզ ու պայծառ, թռչուն թեթեւ ծառեր ծառ։ Եղնիկը գնաց սառոյցին վրայ խաղալու, ինկաւ, ոտքը կոտրեց ու ըսաւ. «Սառոյց, դուն շատ զօրաւոր ես, եթէ զօրաւոր ըլլայի, արեւը զիս չէր փայլեցներ»։ Եղնիկը գնաց արեւին մօտ ու ըսաւ. «Արեւ, դուն շատ զօրաւոր ես։ Եթէ զօրաւոր ըլլայի, ամպը դէմքս չէր ծածկեր»։ My journey at ARS has been great. I first started at ARS at the age of 2 years old. I'm now 8 years old. My favorite memory of ARS is when I graduated SK and held the Armenian flag for our performance. And I love a lot of the great teachers because they all teach and treat us equally. I'm so sad that we can't go to school because I love the monkey bars and it's so much fun. What I like most about ARS is that we are all like one big family. My favorite subject is character education. French, drama, math, Armenian history, and Armenian reading. My favorite thing about ARS is the great teachers that taught us all this amazing stuff. I know Armenian, English, and a little bit of French. I love ARS because of the amazing teachers and friends. My favorite subject is math and Armenian history. And science. My favorite memory is when we went to cross country with some of my friends. There, we raced against other schools. My teachers are careful and helpful, and I love ARS. My favorite memories at ARS are the first and last days of school when we didn't have much work. Շնորհակալութիւն կը յայտնենք մեր ուսուցիչներուն, որոնք ոչ միայն շարունակեցին մեր աշակերտներուն հեզասահօրէն կրթութիւն ջամբել, այլ նաեւ օգնեցին անոնց թեւակոխելու դժուարին այս հանգրուանը։ Դիտենք, թէ ինչպէս Քոլոլեան նախակրթարանի չորրորդէն ութերորդ դասարաններու ուսուցիչները հետաքրքրական կերպով կատարելագործեցին առցանց դասընթացքները։ Սիրելի Աստուած Արամ Հայկազ, մտիկ ըրէ, ըսաւ կինս, պզտիկները Աստուծոյ գրած իրենց նամակները կը կարդան։ Մէկ կողմէն էջը կը կտրէի, միւս կողմէն սկսայ մտիկ ընել։ Սիրելի Աստուած, կարդաց անոնցմէ մէկը իր ձեռքին թուղթը, դուն ալ ստիպուած ես ամէն բան ուտել, ես դդում չեմ սիրեր։ Սիրելի Աստուած, ան ինծի աղբարիկ մի ղրկեր, պէտք եղածին չափ ունիմ հիմա։ Սիրելի Աստուած, ներէ որ անցեալ օր կիրակնօրեայ դպրոցէս ուշ մնացի, կօշիկներս չկրցայ գտնել։ Սիրելի Աստուած, աշխարհը ստեղծելու ատեն շատ յոգնեցա՞ր։ Սիրելի Աստուած, գիշեր ընելու համար արեւը փչելով կը մարե՞ս։ Սիրելի Աստուած, հաւկիթին մէջէն ճուտիկի մը ելլելը տեսա՞ծ ես։ Սիրելի Աստուած, որդերը կակուղ շինեցիր, որ թռչունները զանոնք առանց ծամելու ուտեն։ Սիրելի Աստուած, եթէ ճաշէն ետք խոհանոցի աղբերը դուրս տանելու օրէնքը դուն շինած ես, խնդրեմ փոխէ։ Սիրելի Աստուած, ուրախ եմ, որ մարդիկ տեսակ-տեսակ ստեղծեցիր, թէ ոչ մամաս պապաս ինչպէ՞ս պիտի ճանչնայի։ Սիրելի Աստուած, դուն պատկերասփիւռ ունի՞ս, գունաւո՞ր է, թէ սեւ ու ճերմակ։ Սիրելի Աստուած, հեռաձայնի թիւը ինծի ղրկէ, որ երբ ըսելիք մը ունենամ, հետդ խօսիմ։ Սիրելի Աստուած, ջութակի դաս կ'առնեմ, բայց թէ զիս մտիկ մի ըներ։ Սիրելի Աստուած, խնդրեմ այնպիսի պաղպաղակ մը շինէ, որ ուտեմ, ուտեմ չվերջանամ։ Bonjour les cinquièmes. Aujourd'hui, nous allons parler à propos des avantages et des inconvénients de l'apprentissage en ligne. André, peux-tu s'il te plaît partager tes pensées avec la classe ? À mon avis, en travaillant en ligne, nous ne contractons pas la COVID-19. Mais comme inconvénient, il y a souvent des difficultés avec la technologie et Internet. Je suis d'accord avec toi, André, mais en ligne, l'école se termine plus vite et nous avons plus de temps pour nous détendre. Par contre, il est difficile de se concentrer lorsque votre famille a des appels vidéo Zoom. Nous sommes plus en sécurité, mais c'est plus difficile à apprendre en ligne et tu ne peux pas jouer avec tes amis. Christian, en ligne, tu as tout près de toi. Tu n'as pas besoin de porter ton sac lourd et tu peux étudier avec ton pantalon à dormir. Mais parfois, tu as des difficultés à imprimer les devoirs. C'est correct, Karen. Il y a des problèmes techniques, mais n'oublie pas que nous restons en bonne santé. Nous sommes chez nous avec la famille, mais nous ne pouvons pas parler avec nos amis pendant les cours en ligne. Je suis d'accord avec toi, Kevork. Nous sommes en sécurité, mais en revanche, nous ne pouvons pas socialiser avec nos amis. Oui, c'est vrai, Liana. En ligne, nous restons en sécurité. Un autre avantage, nous sommes près de la salle de bain. Սիրելի հանդիսատեսներ, կը յուսանք, որ մինչեւ հիմա հաճոյքով կը հետեւիք մեր թելեթոնի յայտագրին։ Ինչպէս որ կը տեսնէք, մեր դպրոցը շատ բան ունի փոխանցելիք, բայց այդ մէկը չ'իրականանար առանց ձեր զօրակցութեան։ Այս թելեթոնը թոյլ կու տայ, որ ձգտինք լաւագոյնին ու աւելի բարձր չափանիշներով շարունակենք մեր եռալեզու ուսումը։ Սիրելիներ, եթէ տակաւին առիթը չէք ունեցած մասնակցելու, ուրեմն ժամանակը հիմա է։ Մեր նպատակն է գոյացնել 425 հազար տոլար եւ կարիքը ունինք ձեր աջակցութեան։ Հեռաձայնեցէք պաստառին վրայ գրուած թիւին եւ կամ այցելեցէք arsarmenianschool.ca կայքէջը եւ սեղմել Donate կոճակը։ Իսկ հիմա վերադառնանք մեր յայտագրին։ Բոլորս բանանք էջ 69, վեցերորդ դաս, իշխանութենէն դէպի թագաւորութիւն, եւ Մեղրի, հաճիս սկսիր կարդալ մեզի դասը։ Իշխանութենէն դէպի թագաւորութիւն։ Թորոս Ա։ Կոստանդին նախարարին յաջորդեց իր զաւակը Թորոս, որ իշխեց 27 տարի։ Թորոսին յաջորդեց իր եղբայրը Լեւոն, որ պատմութեան մէջ ծանօթ է իբրեւ Լեւոն Այբ։ Ան կազմեց զօրաւոր բանակ մը, որուն միջոցաւ գրաւեց Կիլիկիոյ Մամեստիա, Ատանա եւ Տարսոն քաղաքները։ Լեւոնի օրով էր, ուրեմն, որ Ռուբինեան նախարարական ընտանիքը իշխանութեան աստիճանին հասաւ։ Լեւոնի յաջողութիւնը սկսաւ մտահոգել բիւզանդացիները։ Ռուբինեանները պարտուեցան, իսկ Լեւոն իշխանն ու իր երկու զաւակները՝ Ռուբէն եւ Թորոս, Կոստանդնուպոլիս գերի տարուեցան։ Հիմա անգամ մը եւս գիրքը բանանք եւ այս անգամ կարդանք երրորդ բաժինը։ Թորոս Փեն իշխանի օրերուն շարք մը կարեւոր դէպքեր տեղի ունեցան։ Թորոս Փեն իշխան այս միջոցին իր դիրքը զօրացուց Կիլիկիոյ մէջ։ Թորոս իշխան դաշնակցեցաւ Անտիոքի խաչակիրներու իշխան Ռեջինալդի հետ։ Անոնք միասնաբար յարձակեցան բիւզանդացիներէն եւ գրաւեցին Կիպրոս կղզին։ Նախ առաջին բաժինին պատասխանենք, այսինքն՝ ո՞վ կոչեց Լեւոն Այբին լեռներու իշխան։ Ան կոչուեցաւ լեռներու իշխան Լեւոն խաչակիրներէն։ The first set of instructions was to explore the book's front cover and look at the table of contents. Maybe those of you who actually have the book in front of you could do that even closer, right? And just read the descriptions. So why don't we, or why don't, you know, if anyone's interested, let's just share our thoughts about what we saw or what we think about this front cover. In that picture, I see a robot holding a food tray, and everyone in the back, all the kids are looking at him at school, maybe. So I think they're all shocked because he's, like, the tallest member of, like, the school. He's taller than them. And everyone's like, "Why is he so tall? He's only in seventh grade." Okay, interesting. Let's just move on to your writing, your thoughts. What are some predictions that we can make? How do we think that the authors will influence the story? Lori. Their imagination can bring and create many new stories because since it's 50 years in the future, they can think about anything they want. Right on. So they're kind of bringing themselves a challenge, aren't they? Yes. So what are some questions that you folks would ask the authors? So I will ask, why did you write about a robot, not a human being? Okay, interesting. And why a robot? Why have you chosen to write about a robot? Vous allez présenter aujourd'hui et vous allez réciter un poème écrit par le célèbre écrivain et poète arménien Hamazter. Le poème est intitulé L'âme arménienne et on a déjà fait la répétition plusieurs fois durant cette semaine. Vous allez le faire maintenant. On commence, Lara. L'âme arménienne. Ne me demandez pas ce qu'est, où est, d'où vient l'âme arménienne. Comme le soleil est au feu, comme le vert est au champ. Ah, juste comme cela, elle est partout, l'âme arménienne. De nos vents, de nos montagnes, du ruisseau dans nos champs. Elle est le cri, l'âme arménienne, du vent de nos champs. Elle est la mélodie, nos sources sonores comme des sommets des cantiques. De l'école l'encensoir et des braseurs brûlants, d'une prière ardente et comme l'encens vers le ciel, elle est la fumée bleue, l'âme arménienne. Ne demandez pas d'où elle vient, ni par quel chemin. Venue de ce robuste Haïk, le carquois à l'épaule, digne beauté, elle est venue de l'éclair, de l'épée de David. De nos ancêtres païens, des feux flambeaux des sacrifices, elle est venue à nous, l'âme arménienne. Elle est venue du front de nos champs de bataille, multitude de javelots, flèches et boucliers blindés de fer, hommes casqués et chevaux, assaut, sang. De ces chemins de sang et de larmes elle est venue, l'âme arménienne. Elle est venue de notre histoire victorieuse d'Avarayr, des mille et une coupoles de la joyeuse année et des tintements de nos mille cloches, de l'abondance répandue sur nos terres. Telle les semences, elle est le cœur vivant, l'âme arménienne. Elle vient à nous par le chemin pierreux des monastères, par le chemin fréquenté église-collège. Առցանց ուսուցումը շատ տարբեր է դասական դասաւանդութենէն եւ ուսուցչակազմէն կ'ենթադրէ հսկայական զոհողութիւն եւ բազմապատիկ աշխատանք։ Այժմ դիտենք, թէ ինչպէս Լափոյեան երկրորդական վարժարանի ուսուցիչները կատարելագործեցին իրենց հնարքները առցանց դասաւանդութեան մէջ։ Today we continue doing exponent laws. So let's do homework review first. I will ask you a few questions. What do we do now, Sarah? First of all, we reciprocate in order to get a positive exponent. The answer will be negative, in brackets, negative 3 to the power of 1. We keep the That's right. When you take it from the denominator to the numerator with a negative exponent, what changes only, Sarah? Only the exponent, the base stays the same. The base stays the same. Remember that rule. The base always stays the same. And we have just negative 3. Is this clear, guys? I will start with the simple one, 3a minus 2x squared y cubed times minus 5x cubed y to the power of 4. Who did this question? How do you do this? Elizabeth, please. So I first multiplied the coefficients. Very good. Then, please. And I got x to the power of 5 and y to the power of 7. And what about the coefficients? So it's 10, x to the power of 5, and y to the power of 7. Agree, guys? Yes. Yeah. Yes. Okay. Again and again, remember, please, guys, it's not just writing the solution, but it's also explaining by using proper mathematical terminology. Սիրելի թորոնթոհայեր, այսօր դժուար ժամանակներու մէջ կ'ապրինք, դժուար պայմաններու մէջ, սակայն մեր աշխատանքները ազգային, եկեղեցական, մշակութային եւ կրթական ասպարէզներու մէջ կը շարունակուին։ Ուրախ եմ, որ Թորոնթոյի նաեւ դպրոցը իր առաքելութիւնը կը շարունակէ ու պիտի շարունակէ շնորհիւ մեր բարերարներուն, շնորհիւ մեր ղեկավարներուն, շնորհիւ ձեզ, սիրելի ծնողներ, ամէն մէկդ ձեր հնարաւորութիւններով, ձեր կարողութիւններով մասնակից պէտք է դառնաք այս սրբազան աշխատանքին, առաքելութեան։ Հայ դպրոցը սովորական դպրոց չէ։ Հայ դպրոցը մեր զաւակներուն երկրորդ տունն է, ուր իրենց ժամանակին մեծ բաժինը այնտեղ կ'անցնեն, առողջ մթնոլորտի մէջ։ Ոչ թէ միայն գիտութիւն կը ստանան, ոչ թէ միայն իրենց գիտութիւն կը ջամբուի, այլ մանաւանդ մարդը կը կերտուի, ճշմարիտ մարդը իրենց մէջ ու մանաւանդ ճշմարիտ հայը։ Տուէք ձեր սրտէն, տուէք ձեր ժամանակէն, տուէք ձեր մտքէն, տուէք ձեր էութենէն, տուէք, որովհետեւ ինչ որ կու տաք, ինչպէս բանաստեղծը կ'ըսէ, աւելի անուշացած, քաղցրացած կը վերադառնայ ձեզ։ Վաղը ձեր զաւակները կը վերադառնան, կը վերադառնան մեր ժողովուրդի կեանքի ասպարէզ եւ իրենց լուման կը դնեն, իրենց բաժինը կը բերեն եւ մենք իրենցմով կ'ապահովենք երաշխիքը մեր ազգի յարատեւ մնայուն գոյութեան։ Աստուած օրհնէ եւ պահէ ու պահպանէ հայ դպրոցը։ Յաջող ուսումնական ծրագրի մը համար էական է նաեւ արուեստը։ Դիտենք նուագախումբի առցանց դասապահերէն մասեր։ Okay, now we're gonna do selections from Sardarapat. Աշխատանքն ու ուսուցումը չդադրեցան համաճարակի առաջին օրերէն։ Դասաւանդումի կերպի փոփոխութիւններու կողքին, մեր ուսուցիչները պէտք է ստեղծագործէին նոր տեսակի վարժութիւններ, որոնք կը յարմարէին առցանց դասընթացքներու։ Ապրիլ 2020-ին 8-րդ դասարանի աշակերտները հայերէն բնագիրով իրենց աշխատանքը ամբողջացնելէ ետք արձանագրած եւ տեսերիզի մը վերածած էին։ Դիտենք մասեր այս հետաքրքրական պատրաստութենէն։ Եկէք, եկէք, օգնեցէք, գայլին ոչխարներուն տարաւ, եկէք, օգնեցէք։ Ի՞նչ կ'ըսես, որ ոչխարները ճիշդ հոն են։ Կատակ կ'ընէի կրցեր են, ոչխարներս ճիշդ հոս են։ Մէկ անգամ ալ խաբենք, բայց այս անգամ ըսենք, որ տունս կրակի վրայ է։ Հասցէք, հասցէք, տունս կրակի վրայ է, հասցէք։ Ո՞ւր է կրակը։ Նորէն խաբեցի ձեզի, տունս կրակի վրայ չէ։ Ես ալ կարծեցի իրականութիւնը կ'ըսես, որ եկայ օգնելու։ Մէկ անգամ ալ ասանկ սուտեր ըսես, ես չեմ գար օգնելու ալ։ Այո, ան ինչ լաւ ժամանակ էր, ես ալ շատ լաւ ժամանակ անցուցի։ Ան ձայնը կը լսես, որ հոնտեղէն կու գայ։ Այո, անի միայն հովիւն է, փորձէ որ մեր վրայ կատակ ընէ։ Չես կարծեր պէտք է երթանք իրեն օգնելու, կրնայ ըլլալ բան մը իրականէն գայ։ Ոչ, որտեւ անցեալ անգամ որ գացի իրեն օգնելու, ըսի որ եթէ նորէն կատակ պիտի ընէ, պիտի չերթամ օգնելու իրեն։ Տունս կրակի վրայ է, ասանկ ալ սուտ չեմ ըսեր որ, եկէք, օգնեցէք, կատակ չէ, հաճիս, եկէք, օգնեցէք, տունս կրակի վրայ է, եկէք։ Այս պատմութիւնը մեզի կը սորվեցնէ, որ սուտ ըսելը լաւ չէ, եւ երբ որ սկսիս սուտ ըսելու, մարդիկ քեզի չեն հաւատար, եւ երբ որ օգնութիւն պէտք ունիս, հոն չեն ըլլար։ Առողջապահութեան համաշխարհային կազմակերպութիւնը համաշխարհային համաճարակ յայտարարելէն առաջ, մեր 10-րդ դասարանի աշակերտները անգամ մը եւս առիթ ունեցած էին այցելելու Հայաստան։ Նկատի ունենալով վերջին 12 ամիսներու իրադարձութիւնները, այս պտոյտը օրհնութիւն մըն էր, որ շաղախեց եւ ամրապնդեց հայրենիքի եւ Արցախի սէրը եւ իր յաւիտենական դրոշմը կնքեց իրենց սրտերուն մէջ։ Մեր շրջանաւարտները մեր վարժարանի հպարտութիւնն են եւ իրենց ներդրումը մեր գաղութին եւ շրջապատին անհամար։ Այս տարի մասնաւորապէս հպարտ ենք մեր առաջնագիծի վրայ գտնուող շրջանաւարտներէն, որոնք անխոնջ կերպով կ'աշխատին համաճարակի այս ծանր պայմաններուն մէջ։ Շնորհակալութիւն մեր առաջնագիծի շրջանաւարտներուն իրենց անսակարկ նուիրումին համար։ Բարեւ, անունս Գառնի Թաթիկեան է։ Ես յաճախած եմ ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանը, մանկապարտէզէն մինչեւ 12-րդ դասարան։ Աւարտեցի 2008 թուականին եւ հիմա մասնագիտութիւնս ընտանեկան բժշկութիւն է։ ՀՕՄ-ի վարժարանը ինծի տուած է իմ ուսումնական արմատներս, հայ լեզուի եւ մշակոյթի հանդէպ սէրս եւ ամենամօտ ընկերներս։ Ասոր համար ես միշտ երախտապարտ պիտի ըլլամ։ Կը հաւատամ, թէ առանց ՀՕՄ-ի վարժարանին հայութիւնը պիտի չի գոյատեւէ Օնթարիոյի մէջ։ Եթէ կարելիութիւնը ունիք, հաճեցէք նուիրել պաշտպանելու մեր ապագան։ Բարեւ, իմ անունս Քրիստոֆեր Շահինեան է եւ ես ապրում եմ եւ աշխատում եմ Winnipeg, Manitoba-ին։ I work as the air ambulance pilot for the government in Manitoba. We fly these King Airs, King Air 200. Takes four passengers with one patient. Great plane. Go to many airports, very small airports up north in central Manitoba. Here's the inside of the plane. We got nice computer screens up front. Very nice high-tech equipment. And in the back, we can carry you up to four people with one patient here on the stretcher. We take anything from COVID patients to critically ill patients. Hey everybody, my name is Dalita Kerbabian and I'm an emergency room nurse here in Durham Region. I know this pandemic's gone on longer than you had hoped, me too, and I hope you're healthy. I hope you're all looking after your mental and physical health, and just please stay safe. In the last few months, we've also been grieving the events in Armenia and Artsakh, and I think we're understanding even more now the importance of upholding our heritage and investing in the success of Armenians, and that starts with our kids. It starts with their education, their extracurricular activities, it starts with the environment we provide them and the opportunities we provide them. So please, if you can, please, please donate. Thank you so much. Ամրան ընթացքին ապահով վերամուտի պատրաստութեան աշխատանքներուն իրենց ժրաջան մասնակցութիւնը բերին Լափոյեան երկրորդական բաժինի մեր աշակերտները։ Միասին դիտենք առողջութեան եւ ապահովութեան մասին տեսանիւթ մը, պատրաստուած 11-րդ կարգի աշակերտներուն կողմէ։ Դերասաններու կողքին, նոյն կարգէն Վարագ Մեսրոպեանը իրագործեց եւ յարակցեց տեսերիզը։ Մեր աշակերտները իրենց կամաւոր աշխատանքով նպաստեցին վերամուտի աշխատանքներուն։ Welcome back to ARS. For your safety and comfort, we ask that you pay attention to this short video. Whenever you are inside the building, consider the mask sign on. Your mask should be worn at all times to ensure your and your friends' safety. The proper way to wear your mask is to hold it by the ear loops, not the mask itself. Make sure you sanitize your hands before and after putting on the mask. Whenever you step outside of the building, you are able to remove your mask for some fresh air. To remove the mask, handle it only by the ear loops or ties. Fold the outside corners together and place a mask in a Ziploc bag and put it in the fanny pack. Make sure to leave the Ziploc bag open and be careful not to touch your eyes, nose, and mouth when removing. Wash your hands immediately after removing. Սիրելի հանդիսատեսներ, արդէն իսկ հասած ենք մեր յայտագրի աւարտին։ Անգամ մը եւս, եթէ տակաւին առիթը չունեցաք ձեր մասնակցութիւնը բերելու, հաճեցէք հեռաձայնել պաստառին վրայ գրուած թիւին եւ կամ այցելել arsarmenianschool.ca կայքէջը եւ սեղմել Donate կոճակը։ Որքան ալ ըլլայ ձեր նուիրատուութիւնը, ձեր օժանդակութիւնը կարեւոր է։ Միացէք մեզի յառաջիկայ շաբաթ երկրորդ եւ վերջին թելեթոնի յայտագրին, յաւելեալ տեղեկութիւններ ստանալու ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանին մասին։ Գալ շաբաթ դարձեալ ձեզ տեսնելու յոյսով կը փակենք մեր այսօրուայ յայտագիրը։ Ձեր ծանուցումներուն կամ նուիրատուութեան համար կրնաք դիմել հետեւեալ եջ նամակի հասցէին։ Ցտեսութիւն։